Ekjran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint, welkom to dit Program Ekjran. Dankscheen, daut du vondoag enjeschault hast un daut du hia doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia vondoag met mie Frans Jansen. Welkom, ieeschte Mol dit Program, nich soo? Ieeschte Mol, jo. Dankscheen fa mie hia oppnämen. Sea scheen. Du hast eene gaunz interessante Jeschicht vondoag to vetalen. Woo nemt sikj daut met diene Famielje rom? Jie sent hia von Bolivien, nich soo? Woo jeit daut met de Jansen Famielje? Yes, wie sent de mieeschte aula en Belize mol jebuaren. Miene Elren sent Mexikauna. Aha. Miene jinjste twee Jeschwista sent noch hia en Bolivien jebuaren. Wie sent oppjewossen en Valle Esperanza. Aha. Doa en dee Jesellschoft. Un miene Elren sochten sea, soo dicht aun Gott to läwen, aus waut see vestunden ooda jelieet wieren. Dee jleewden, daut daut rajcht wia, met unjadon sennen, Dinja waut Menschen. Soo aus de Kolonie daut haud, soo wullen see läwen, nich soo? Soo aus de Kolonie daut soo wullen see läwen, jo. Sea scheen. Un soo, du best uk en Belize jebuaren? En Belize jebuaren, jo. Soo, see sent dan von, see sent Mexiko jebuaren un dan no Belize jetrocken? Aus Kjinja no Belize, doa sent see oppjewossen, befriet, Kjinja befriet, jo. Un dan lota hia hanjekomen? Un 78 kjeem wie no Bolivien, jo. Okay, soo, woo oolt wieescht du toom Biespel aus? Ekj wia 4 Joa. Soo, sea scheen. Du sajchst, diene Elren, dee wullen sea daut Koloniesräajlen unjadon sennen. Oba jie läwen vondoag nich mea en de Kolonie. Woo nemt sikj dise gaunze Jeschicht aun? Yes, mien Dad wia sea, nä, wie brucken daut Wuat strikt. Aha. Wie wudden daut sea foljen. Ekj denkj emma, wan wie, hee deed emma uk Mechanic Oabeit, soo daut, wan mol en Spania wudden een Trakta doa han brinjen, om dän repairen, dän, wie kunnen dän nich von doa, wua jana dän stonen leet, wie kunnen nich doa hanholen, wua wie dän von aundren nämen. Jana must dän bat doa krakjt brinjen, wua wie von aundren nuscht opp eene Rei foaren, daut wie, hee wull daut, hee deed daut utläwen, nich soo waut, soo aus de Kolonie daut sikj mol berieet haud. Un soo jinkj de Tiet uk. Un ekj jleew, hee wia uk de eensje, waut daut soo sea neiw haud. Soo, jekjamft väl, miene Elren, soo aus ekj krakjt säd, doa wort sea jespott äwa veschiedne Dinja, waut mien Dad interessieed to doonen. Un daut brocht opp aul aun 94 haud daut een Trubbel met eene Jrenz vom Launt, waut dee hauden hektawies hauden met mea Launt vekoft, mien Dad, aus waut doa werkjlich Launt wia, wull hee daut han trigjjetolt un daut wort nich, dan deeden see am eemol utschluten un dan hauden see dän, wan hee trigj nokomen wudd, dan must hee daut aunnämen, daut daut soo goot wia, un dan wudd hee wieda. Doa soo, wan hee doa em Utschluss wia, dan funk hee aun to kjikjen un to froagen. Dis Zuch, wua ekj emma metfua, wua fieed dee mie unjawees han? Nu han dee mie hia raufjesat, nu sett ekj hia mank Graus un mank Boschen. Waut meent daut unjawees? Doa funk et aun. Daut hee noch een bät aunfunk to froagen, waut daut werkjlich wia. Jo, jo. Funk hee fuaz Auntwuat, ooda? Hee funk nich fuaz Auntwuat, hee haft noch mehrere Monaten jesocht, bat hee eene Auntwuat funk, eene kloare Auntwuat, daut hee wist, waut daut werkjlich aunhoolen deed un waut hee to doonen haud, jo. Un hee met am romsieekjen, dan, ekj weet noch, daut hee fua no eene Noba Jemeent, doa mol froagen un dan doa trof hee sikj dan met aundre dree Mana. Dee wudd ekj jlikj biem Nomen, daut es Diedrich Leiwen, Jumbo un Jack Fair, dee foaren uk no deeselwje Städ, doa uk Menschen besieekjen. Aha. Dee foaren no soone besieekjen, waut doa wudd daut Evangelium fälen. Dan trafen see disen Maun doa krakjt doa em Stua, fangen see aun to vetalen un de Jeschicht woat lenja un schlieslich daut Stua well toomoaken, dan gonen see bat de Buten ver Däa un saten sikj doa dol un vetalen doa, doa neem mien Dad Jesus aun. Soo met dise dree Mana, dee erkjläaren am daut Evangelium un hee nemt Jesus aun. Doa neem hee Jesus aun, yes. Soo, un waut passieet met am dan, aus hee dise Entscheidunk jetroffen haft? Daut wia gaunz interessaunt, ekj met dän, dee kaum no Hus un daut wia, daut Wota, daut Läwenswota, daut kjäld bloos bie dän, nich? Aha. Dee Kjantnis haud hee von emma aun Gott sien Wuat, wiels see muak ons Junges emma aum läsen. Aha. Bloos hee laus emma soo aus eene Zeitung läsen. Aha. Nu wia daut jlikj aundasch. Soo, dee wia soo sea bekomen, daut dee haud daut fuaz soo kloa, dan vetald hee un vetald un vetald tus von daut Evangelium. De Kaumf wia fa am uk sea groot, wiels hee emma soo sea stoakj metjemoakt haud enne Jemeent. Nu wia daut gaunz aundasch, haft hee väl Besuch jehaut, oba dolla met een bät huaga Toon, daut hee must trigjkomen toom rajcht sennen, oba hee wist nich krakjt, met wäm hee nu eene Vebintnis haud ooda met Jesus wia. Soo, nu haud hee nich mea een Velangen, daut hee doa trigj wull. Kjeen Velangen, nich. Okay. Hee haud een Velangen, doa wonen to bliewen un daut rieekjen, daut Evangelium rutrieekjen, doa es daut. Aha. Dan en dee Tiet haud miene Mama daut sea schwoa. See kunn äaren Maun nich vestonen un daut wia sea schwierich. See kunn daut sea väl utjeeeft. See es, mie denkjt noch von eene Tiet, wie hauden daut gaunze Launt derchjerät met een Subsolador. Äwa däm haud daut jesubbat, nata Räajen fa nu lang, daut Launt wia deep derchjewieekjt. Miene Mama, wan de Fient äa wada soo sea deep to hoolen haud, dan see läd loos un jinkj lenjd de Stap hinjen, waut onjefäa 1,5 Kilometa, veleicht met mea kunn sennen, wua de Ieed rutscht soo meist bat aun de Kjneeen. Un miene Mama es emma äwawichtich jewast. See wia emma nich goot opp de Kjneeen, oba daut Mol, dee kunn gaunz bat hinjen gonen, opp hinjaschte Enj Stap, daut wia, waut de Fient see sea driewen deed. See wist je nich daut rajchte, nä. Mien Dad fua hinjaraun met een Boag un Pieet. Wie daut kunn aundasch nich doonen. Äare Breeda wieren doa, dee wieren sea aun äare Sied. Doa see hinjen, dan see nich wieda kunnen, dan klauaden see een Boag opp. Un waut haud see jeräakjent, I mean, waut wull see doonen, hinjen gonen? Bloos wajchgonen, sikj wajchbrinjen, nä? Aha. Un bie irjentwoo, kloa, de Kjarpa wort meed un see wist, see, jleew ekj, sach uk, wua emma see hanjinkj, doa wia entwäda de schlajchta Jeist ooda de gooda Jeist. Daut halpt weinich. Aha. Soo, de Diewel wull äa sea faust hoolen, ooda? Jo. Aha. Hee wull äa aun siene Sied haben. Un doa wia Unjastettunk von, soo, unja de Leidaschoft von de Jemeent doa, dee neemen dee nenn, dee hauden äa doa foaken. Un de Kaumf wia sea groot fa miene Mama, sea groot. 2 Joa lang hilt daut aun. Un nu, 2 Joa, daut hieet sikj sea kort, werkjlich. Oba en dee 2 Joa sent väl Dinja aunjegonen, onse Mama haft sea schwoa must lieden. Oba schauft sikj meed, eemol wan wie wiet sennen, dan een lot soo owes fa mien Dad aun de Hus to Nacht, von opp de Stap lat ons Junges doa schaufen. Un aus jie morjen, aus see wada trigj bie de Stap. Un wunda wie, waut nu es. Un sajcht hee, wan hee doa nenn kjemt, äare Spazieastow, haud miene Mama dee gaunz voll Bieekja jedroagen. Weet uk nich, aus daut schlemm wia, nich, oba haud see sea jeschauft. Mien Dad haud väle Bieekja von irjent, jo, daut wia irjentwaut, kunn sennen, dee wia goot aunjeseenen mank Menschen. Un hee jlikjt nich bloos Jeschichten, oba doa wieren emma Bieekja von Dinja buen un doa läwd hee emma bie. Soone Bieekja haud see von opp dän Bän raufjeholt, Doosen voll un emma soo oppjedakjt, daut gaunz voll jelajcht, daut de Spazieastow, wan hee wudd nenkomen, ooda hee wudd dan doa derchgonen un dan trof hee daut soo. Un soo deed, dan trof hee daut doa aun un beena dan moakt hee bloos de Däa too, bikjt trigj un spaunt sikj wada sien Pieet aun un kjemt wada no Stap jefoaren, wua hee schaufen deed. Soo Schwierichkjeiten, bloos daut es jo schwoa jewast, sea schwoa fa miene Mama, nich? Na jo, fa mien Dad uk, daut sien Ehepartner nich aunneem, oba hee wia irjentwoo een aundra Wajch Schwierichkjeit, nich? Miene Mama jleewd, daut äa Maun wia oajch äwa däm, waut hee oba nich wia, daut de Wajch wia nu, daut hee haud Jesus kjanen jelieet un hee wuak sea hunjsch doamet un hee wia mea positiv. Un woo kjemt see to Erkjantnis, ooda woo kjemt see, daut see opp eemol sikj omdreid? Ekj jleew, deeselwja Kaumf, äare ieejne Jeschwista, dee deeden äa sea aunnämen. Ekj weet von daut Mol, waut see no hinjen jinkj, wieren äare Breeda doa uk wada. Un dan see klautad doa hinjen dan opp bie äa Maun sien Boagen nopp. Un see sad sikj oba nich opp de Settel, see sad sikj doa ver de Settel opp een Bakjstool, daut äare Feet soo unja de Settel, un saut äwa dän Wajch, un daut no hinjen kjikjt. Äare Breeda hauden doa bie Sied stell jehoolen. Un deeden von doa ut mien Dad sea trajcht näajlen, woo wie mol sajen, sea trajcht schwälen. Doa soo wia see met eemol fa äa Maun jäajen äare Breeda, doa krakjt äwa däm, wan see doa soo saut. Dan säd see: "Jie haben mien Maun noch rein emma soo dit bedeent." Un von doa wia ieescht, wua wie een bät Wajchsel jejäft hauden. Un wie Kjinja hauden ons aula en beena 2 Moonat bekjieet. Von dan, waut waut dit soo schwierich aum Aunfank, oba mien Dad haud Jesus kjanen jelieet un aunjefongen to vetalen. Un dan de Kaumf doa dan groot wort en onse Famielje. Un en 2 Moonat haud wie ons, wie sent äare 11 Jeschwista, näajen Stekj haud wie ons en 2 Moonat dan soo bekjieet. Soo, un wie wieren emma vesocht, soo goot aus wie kunnen, daut Positiewe de Mame to jäwen. Oba doch must wie uk väasechtich sennen, wiels see wia onse Mame. Un een Dach wia et bloos waut doa, dan kjeem see ut äare Schlopstow un see roat, oba see roat nich fa Schwierichkjeit. Dit Mol roaren wia daut, see freid sikj un see kjemt rut. Un dan sent miene Sestren sent doa un see sajcht to äare Dochta, daut see haft Jesus jefungen. Wow. Waut ekj noch sajen hia, entweschen en dise gaunze Tiet, waut äa Hauptspräakja es, daut see deed väl Menno Simon Buak läsen. Ekj weet, väle von ons Dietsche kjanen Menno Simon. Mien Dad, Gott sien Wuat, well bloos de Bibel läsen, see deed en Menno Simon läsen, toom am wellen daut wiesen, wua hee orrajcht es. Derch daut Menno Simon Buak soo väl. Un mien Dad wia emma sea fienfeelent, Detailista. Hee muak äa dan, see muak sikj derch dän Dach reed, om soo am väaläsen. Wan see soo sikj väaläsen deed, hee muak dan äa emma een bät, eemol stellhoolen, eemol een bät oppwakjen, noch eemol wada läsen, oppwakjen, noch eemol. Dit Wuat hia, waut meent dit hia? Waut, dan wudden see mol en Dolmetscha nengonen. Doa wort see uk foaken äa noch doll, wiels see säd, ekj well die nu mol wiesen, wua du orrajcht best, du sust mie mol aunhorchen. Oba mien Dad, am wia daut uk goot, oba hee wull horchen, waut meent dit? Waut meent dit? Waut meent dit? Un dit, daut wia, derch Menno Simon werkjlich, haft see de Kloarheit jekjräajen, wow, aha, wua see must Jesus aunnämen. Wow. Un waut passieed, aus see dan sikj entscheet haud, woo endat äa Läwen? Wan du weetst, woo ne Nacht sitt, du rutjekjst un woo een Dach es, es bloos gaunz, gaunz, gaunz omjedreit. Irjentwäa, miene Mame äare Jeschwista ooda irjentwäa, waut dee goot kjanen, dee jleewen emma, daut mien Dad met de Kjinja toop haud miene Mame bemuast, veleicht mol ut de Kolonie ruttrakjen un soo wieda. Un daut es aula nich dän Wajch. Wan de Sennenendrunk es doa, wua de Katechismus von räden deit. Mien Dad haud sikj doa gaunz, sikj doa tuslich jeregelt doa aun de Kolonie rut, hee wull doa mau bloos bliewen un daut Evangelium räkjen. Wan miene Mame ieescht haud Jesus aunjenomen, see funk meist boolt aun to räden, well wie hia ruttrakjen. Äa funk aul aum Stich to sennen, dee waut ieescht äa noch soo encouragieren deed. Well wie hia ruttrakjen. Un see haben doa nich lang doa dan jewont. Mien Dad, dee jeef aul aules aun, soo waut hee kunn fa äa. Dan entscheeden see doa vekjeepen un trocken doa aun, wow, wua wie bie de nu dan wonen, en Centro Shalom. Soo, diene Elren läwen vondoag dän Dach aul beid nich mea, nich soo? Dee sent aul beid wajch. Mien Dad storf em August von 2008. Un däm sien Stoawen uk wia fa ons Kjinja een sea groota Säajen. Dee, ekj weet, waut soo lang waut hee noch met Uagen opmoaken kunn, hee ewert eena een wulle Bilt von am, hee hoof emma de Dumen. Hee wia jesäajent, hee wia reed, hee säd, wan Gott mie well no Hus nämen, ekj sie reed doafäa. Wan hee mie noch lenja hia well haben, toom fa am schaufen, ekj sie uk reed doafäa. Un soo pust de Onkel bloos ut, nich? Wow. Nu kjeem miene Mame. Miene Mame wist daut selwje Dinkj, see kjeem toom Enj, dee haud Kjräft aun de Läwa, daut wist see. Un krakjt soo, see säd daut Gott haud äare Doag dan aul jetalt un dän Punkt jesat, dee, waut doa wia, daut wudd sennen. Un nuscht toom oppräajen. See storf nu dit Joa em Februar un gaunz volla Säajen, doa gaunz ruhich en Jesus siene Henj, jo. Sea scheen to hieren von die, Franz, woo diene Elren soone Aunfänja sent, ooda eensmol bruck wie uk daut Wuat Pioneros, nich soo, soo daut dee haben een Wajch opjemoakt, doamet väle aundre kunnen toom Gloowen komen un doa es eene groote Endanis passieet. Un ekj see uk die un diene Jeschwista, woo jie daut eewje Läwen haben. Un ekj haud dise Jeschicht emma von biesied jehieet, oba nu hab ekj dee vondoag mol gaunz perseenlich jehieet un uk du, leewa Toohiera, ekj horch no dise Jeschicht. Un uk daut mea, wan du veleicht best du uk soon Wajch opmoaken, ooda veleicht es dien Voda ooda Mutta uk soon jewast. Lot die von Jesus jebrucken. Un ekj mucht die dankscheen sajen fa dise Jeschicht vondoag hia vetalen. Gott sien Säajen met jieda een. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.